Ngaihna om lo, hong hilh zelzel in, hong hilh phapha in. Jesu nang sung bekbek ah kei kip nuam in, hong len den in, hong pi den in. Leitung deihnate a kiam semsem theihna, kei nang sung bekbek ah kip nuam in. Galkhua dak veng lei nunzia, lungkim ci om thei lo, mihing lungsim, min le puam, neih le lam bekbek. Kei ki-en veng tuan lo, nang sung lo lungkimna nei thei tuan lo, nang lo daihna om lo. Hong hilh zelzel in, hong hilh phapha in. Jesu nang sung bekbek ah kei kip nuam in, hong len den in, hong pi den in. Leitung deihnate a kiam semsem theihna, kei nang sung bekbek ah kip nuam in. Hello, hello. Dam hiam? Naite zong cingtaite mate. I hunte pan to hi nin. Topa in hun pha khat ngahsak kik mate tuni in ah. Kal khat sung tawntung ah hih bang a hun, Topa ding a hun pia. A nai tuat leng nai 4 khawng bek mate, tuni le zing ciang nai 2 tuak khawng bek in a kal khat sung tawntung. Biakpiakna Topa biakinn siangtho sung i zon laitakin khat veiveite nai 2 sung bekbek na leng zong khat veivei vai tampi tak om thei. Ahih manin tua kawmkal ah Topa biakinn siangtho zuan thei. Ahih manin amah biakpiak ding kipat laitak mah in ah i van gikte, i vai tuamtuamte mangngilh bawl phot in ah mate, hoih, lungsim zang tak suakta takin ah tuni in ah i biakpiak in ah Topa maipha zong khawm ding hi hang ci in ah a masa in ah zawn nuam ing ei. In tuni mente hun cih bang hi tuan lo in ah, mente makaihna tawh biakpiakna hi maw, in a biakpiakna kiak pau huan khawm ding hi hang. Nupi, nungak tangval kuamah peuh kihel khawm tek ding hi hang ci in ah masa in ah zawn nuam ing. Lungdam kohte ci panna zong mate, lasa nuam ahi zong a kuamah peuh in ah thangahna bangbang thasan in ah lungdam kohna teci panna ahi zong a nei khawm tek ding hi hang. I lungdam kohna i pulak leh Topa in i gen kik ding lungdamna a thak mah pia veve ding ahih manin ah lungdam kohna lamah hanciam tek ding hi hang ci in ah a masa in zawn nuam ing. Nungak tangvalte mah zong a kuamah peuh hanciam un. Mente ka hi uh hang, ko bang ka makaipa uh tangval lai hi na maw, suakta tak a. Suakta tak a kihel thei hi hang ci. Zawn phapha ing ei. In, kipan nading Lai Siangtho tang khat kong sim ding a, tua khit ciang hun khempeuh apna kong nei ding a, tua khit ciang na hiah, i hun geelna bangin ah i hunte a ban a banin a paito hi ni maw. Paunak a lian 29, a neu 17na sim ning. Na ta thuhilhin tai lecin, ama hangin na kipak dinga, na lung hong kimsak ding hi. Hun khempeuh apna nei ning. Tungnungbel Pasian, tuni-in ko teng kikaikhawmin nangma maipha zongin na mainuai hong kun ung. Kilawm lo ka mawh ka khelhnate hong maisak in. Kha Siangtho in kote hong makaih in. A neu pen pan lian pen dong nangma lawnna umpihnate ngah ngiat in. Topa, ko le ko lamdang ka kisak zah dong ciang dongun Kha Siangtho na nasepna ka hong muak uh hi. Hong makaih ngiat in. Topa Jesu min suang kia bong Pa Pasian aw. Amen. A ban a banin a pai ni maw. Mate a lian Mate a lian 5, a neu 14. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawnah a om khua kiselcip thei lo hi. Late nambat 1, tang 1na. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte a gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh kipawl lo mi ahi hi. Johan masa a lian 4, a neu 21. Khrih in eite tungah hong thupiakna in Pasian a it mi in a Khristian mipihte zong it ding hi cihna ahi hi. Johan masa a lian 4, a neu 21. Khrih in eite tungah hong thupiakna in Pasian a it mi in a Khristian mipihte zong a it ding hi cihna ahi hi. Paunak a lian 1, a neu 7. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mi-aite in pilna le thuhilhna den lo hi. Hebrew lian 2, a neu 3. Tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thadan loin i om leh suahtakna om thei ngei. Kem ahih manin ka thokik hi. Mate a lian 5, a neu 14. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawnah a om khua kiselcip thei lo hi. Matthai lian 5, a neu 14. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawnah a om khua kiselcip thei lo hi. Paunak lian 22, neu 4. Niamkhiat a Topa zahtakna thaman in a hauhna, minthanna le thanthona ahi hi. Hebrew a lian 13, a neu 16. Khat le khat tungah thuhoih kibawl na kihuh ding uh mangngilh kei un. Hih bang piapiatnate pen Pasian lungkimsak biakna ahi hi. Topa ding i khenkhiat sumpite apna nei ni maw? Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim kote nuntakna nisim naisim hong cing hong kem, kong pai kong miat nungta Topa ka Pasian, Topa nangmah nong itna nong hehpihna tawh, aw Topa na bawlsa hun nite sungah ni khat khit ni khat hunte ka nuntakna kutsannate nong kawm a, aw Topa sep thei bawl theina zon thei vai theinate nong piahnate manin, aw Topa tuni tak hun in na tungah lungdam kona nangmah nasep nadingin, aw Topa sum le pai tawm khatte Topa nangmah ding kong khetkhiat sumte Topa nangmah in thupha hong pia in a, aw Topa hih sum le paite mahmah thupha nong piahnate manin, aw Topa nang hong tel nai lo mite nang hong tel thei nading ahi zongin, aw Topa ngilkial dangtak mi khat noptuamna ngilvahtuamna a ngah thei nading ahi zongin, aw Topa nangmah na sepna mun khat teitei ah Topa ma a pang zo dingin, king khat ah ma a pang zo dingin Topa nangmah in thupha hong piahsak ngiat ta in. Aw Topa hong piakhia na tate mimal khat simte thupha hong piahsak ngiat in a, aw Topa sepna bawlna a neite zong Topa sepzawh bawlzawhna cidam ludamnate le, aw Topa nisum naisum khasum tampi te a ngah thei dingin thupha piahsak in a le, aw Topa zonna vaina a nei na tate mimal khat simte tungah mapai daupainate hong piahsak in a le, aw Topa nisum khasum a sang mite zong Topa, aw Topa nisum khasum tampi a sang thei ding Topa nangmah thupha pia ta in. Aw Topa nangmah dingin Topa kong khenkhiat na tano mimal khat simte tungah, aw Topa nangmah kamciamnate om bangmah in, a zah 30, a zah 60, a zah 100 beh dom lo in, aw Topa nangmah in Topa a kitahtah a kihenhen in, aw Topa ka ansal hi hong ka sumbawmte sungah hi hong Topa nangmah in nong dip kik ding ut in le, hih sum le paite Topa kong ap kik tak ciangin kuamah dang min suang lo in, na Tapa ka Topa Jesu min suangin na khut kuah muanhuai sung hong ap ing sang in Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah lasa thei ding hun pha khat ngah ahih manin Topa tungah lungdam ko masa ing. Tuni-in ah ka lasak dingin ah Kawl la hi in ah, mihing a i pian a kipan bangci ding, mihing a i pian nak leh ham ding, teek ding, si ding. I si khit nak leh, thu um mite hi nak leh i pai nading pen vantung gam tak i tak ciangin ah i kha dingin ah bangci i lungmuanna hiam cih tawh, phatna la phat sa nuam ing ei maw. မိဝ်ထဲကစလူတောင် ရှင်သန်ခြင်းပင် ဒုက္ခတွေကြား လောကကြီးမှာ ရုန်းကန်ရင်းတောင် နေစရာမောပန်း Sorry นะครับ မိဝ်ထဲကစလူတောင် ရှင်သန်ခြင်းပင် ဒုက္ခတွေကြား လောကကြီးမှာ ရုန်းကန်ရင်းတောင် နေစရာမောပန်း အိုနာပြီးသိချင်လာလိမ့်မယ် သေချာစဉ်းစားတွေးမိရဲ့လား လူ့ဘဝမီးအိမ် အဆုံးသတ်တည်ခင် ပြင်ဆင်ပြီးမလား သင်ဝိညာဉ်အတွက် ဒီမြေလောကပေါ်စလာပြီး ရန်သူများက ခြောက်လှန့်နေပြီး လူ့ကမ္ဘာကြီးကို ဝါးမျိုပစ်ဖို့ အိုကြောက်စရာကဆိုးများပါ နေရာတိုင်းတွေခြောက်ဆစ်နေပြီး လုံခြုံစိတ်ချမှုမရှိတော့ဘူး ငြိမ်းချမ်းသောနေရာ လွတ်မြောက်ခြင်းနိုင်ငံ လူသားတွေအတွက် ဘုရား ပြင်ဆင်ပြီးထား အထင်လေးသောဝတ္ထုတွေကြား ဒီသတင်းကောင်းလေးနားဆင်ကာ ပြင်ဆင်လိုက်ပါ ခန္ Tuni Bible study sia siamahte tungah lungdamna sa ing cih tawh gen nuam ing. Tuni a i kikup dingin ah kha nuntakna tawh kisai hi dingin ah kong gen nop masak in ah, tuni Bible study hong pia ding pa siam cih lam khawng sangin ah hong kiging mahmah hi ci-in ah hong ciaptehsak le uh cin cih tua lunggulh ing ei. Kigin cih taka kong kigin hi in ah, hun zong tampi tak a kipia diakdiak in ah media team te in ah tena deih taka hong bawlsak uh hi in ah, ken zong bawl thei pha mel lo, sinsin in ah phiat zel phiat zel in tua teng tawh a tawpna hong suak bangbang hong gen sawm ing ei. Masa penpen in ah kha nuntakna i cih tak ciangin ah bangah gen nuam ka hiam cih leh, a thukzaw nuntakna cih pen thulu tam lua ta in ah, ken bel tua hong gen sawm lo in, kha nuntakna sunga a om thu khat, thu tampi tak om ci mai ni, den ciang bel gen suk ning in, thu khat lian tawh tuni in ah i nuntakna kalsuan hi lehang, Khristian te in ah bang lian ah i kiatna om a, bang lian ah kitangsapna om a cih, tua lampang hi dan a, gentehna bang i lo khawng mah kho hi lehang, mi aw za i piak ding ciang a lei pholh hi veng maw. Tua a lei i pholh tak ciang a hong dawkkhia i muh khat takteh a kisam zah mi aw za i piak dan mah dingin ah, tua dingin ah hong kiging hi ing ci hong gen nuam ing. A thulu dingin ah kha nuntakna in khatna ah James a lian 1 neu 25-na sungah bang na gen hiam cih leh, ahi zongin mite a suaktasak thei thukham cingtak hoihtakin i et khit ciangin, ka deihna lian tua banteng hi in ah, a thu ngai-in mangngilh pah loin hoihtakin ngaihsun tawntung a zuite pen A sepna khempeuh Pasian thupha pia hi ci-in ah hih khatna ah a thu ngai-a seppahna tawh nuntakna ci ding hi cih tua kha nuntakna hong gen nuam ing. A banah next. Paunak a lian 4 neu 26na bang om hiam cih leh, na khempeuh na sepna uh theitelin, tua hileh na sepna peuhpeuh uh na mauvang ding hi ci-in, hih pen 77 ah na khempeuh i sepna thu theitel lehang, i theihtel lohpi khat i sepkhak loh ding, tua i Khristian nuntakna ah thupi mahmah hi cih gen nuam a. A banah hong nawh gen pian ning aw, hun minit 15 khawng gen sawm in ah. Hih a banah pai leng bang kimu hiam cih leh, kipai thei lai na. Okay. Hih tua ma deuh in a khat om lai in cin, tua pen a kamkam tawh gen ziau ning in ah, kha nuntakna sungah i nuntak theih nadingin a khatna ah Pasian thu sungah thuktaka kidiah nuam mi hi ding. Ei pen Pasian sungah kidiah nuam mi ngei, kha sung nuntakna i cih tak ciang kidiah nuam mi ngei, Pasian tawh kizom nuam mi ngei cih lungsim neihna le ka hih bangbang, ka hih bangbang in ah tonton lo mate, mai zumzum lo, i hoih lohna bekbek kimu lo a, Pasian neh ngamna, Pasian zot ngamna cih bang lam hi zaw hi ci-in ah gen nuam hi. Cihnopna ciangin ah, laisim cihna sungah Lai Siangtho sim a, den ah i gen kipuahnopna, Lai Siangtho in ah kipuah o, kikhel o hong cihte, tua i kipuahnop tak ciangin ah tua pen kha nuntakna kitangsam hi. Tut mawkmawk kingah lo in ah, vakvak cih khawng mate, tuhun bang le Facebook mekmek, game mekmek cih bang kingah lo hi ci. Next. Tua khit tak ciangin ah a banah bang om hiam cih leh, pai thei lai hia? I zong caw lai aw leh. Kha sung nuntakna tawh kisai in ah, a beisa hun ah bangci kiciapteh hiam cih gen nuam hi hang. AD 0 panin ah 500 kikal in ah, khami i cihte in ah humpinelkai sahangte kikhumna sungah pai uh in ah, tua bang tawh a nuntakna va pia hi. Hi nai lo khat zaw pen. Tua khit tak ciangin ah 1500 pan 1500 kikal ah bang om hiam cih leh, Pasian tawh kikhawlkhawm in amah guak bek a biakna hanga tolten, hong paipai le lo maw, biakna hanga tolten uh in ah, tua pen khami hi ci-in na ciamteh, tua ciang na khawl phot leh. Tua ciang khat leuleu ciang 1500 pan 1600 kikal ah kuate khami kici hiam cih leh, a kihencip in mei khawng tawh kihallumte pen khami kici hi. 1600 pan 1700 ah kuate kici, khami kici hiam cih leh, a picin zawh uh cianga tui a kiphumte pen khami kici hi ci. Tua khit tak ciangin ah 1900 panin ah, 1700, 1900 kikal pen khami in ah kiciapteh tak ciang, nang Methodist pawlpi na hi hiam ci-in ah kidong uh hi ci. Tua khit tak ciangin ah 1900 pan 95 kikal pen kamtuam na zang hia cih khat kidong hi ci ve, khami in ah a ciapteh uh ciang. Tua khit tak ciangin ah AD 95 khit takteh khami a cihte pen bel sahang dana a hawkhawkte hi ci-in ah kiciamteh hi ci-in ah tua thupatna gen nuam hi hang. Tua pen khami ciaptehna danin ah tu laitak a kilak laitak suak hi inteh. Tua hi leh khami itna sungah pawlkhatte in ah Kha Siangtho le Lai Siangtho pen tonkhawm thei ding hiam ci-in ah zong khat veivei i ngaihsut khial hun zong om thei hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho pen aman lampi a tot ciangin ah bang tawn hiam cih leh Lai Siangtho tawn hi ci-in ah tua zong hih tangah behlap nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah tua Kha Siangtho bang gentehna in ah meileng bang hi leh pen a lampi ding pen bang hiam cih leh Lai Siangtho bu hi ding mate. Mi pawlkhatte pen khat veivei ciangin ah khami mahmah in ah, ai, kei pen Lai Siangtho tawh ka kituah hang lo hang hong awh kei, ka hih khempeuh Kha Siangtho vai hi a ci khawng hong om leh zong tua khawngten zong i Lai Siangtho mah tawh i kituah theih ding, tua thupi ding. Hih sungah en leng Kha Siangtho le Lai Siangtho sungah en leng Kha Siangtho tawh a kituak vet lo ahi hanga kikhamisak mahmah cih bang pen om thei mah hiam cih om lua hi. Ahi zong tuate pen bel Lai Siangtho in ah hong cihte hi i cih theih ding, hong cih lohte i i cih theih ding pen nakpi taka kisam hi ci-in ah tua behlap nuam hi hang. Tua hi tak ciangin ah kha sung nuntakna i cih sungah a thupi mahmah pen ei mimal i kha nuntakna bek ahi lo, i sum le i pai zatna nangawn ah zong maw, tua pen nakpi taka a thupi hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Sum le pai zatna, tua ciang midang tawh kizopna zong a nakpi taka thupi zaw kan lai. Khat pawlkhat khat, kei a kipan ci ni, mi pawlkhat ten pen Khami ci napi in ah kuamah kilempih mel nei lo, mate. I kimuh peuhpeuh tawh kitawng pahpah cih pen tuhun khami itna sungah a kisang zo pah het lo khat hi. Pawlkhatkhatte bang hileh, no kikhami saksang, kei ka khami lohna thupi sa zaw ing, a ci bang zong om kek ahih manin ah tuate pen i nuntakna sungah kidop mahmah ding le kikep mahmah ding hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Den a ka gen mah bangin ah i huan sungah khai cing ding hi leng khai pen bangci ci-in ah bangci lawh hih ding hiam i cih tak ciang den a gen, kha nuntakna, nuntakna pen lam khat pan mi pawlkhatte in ah bang lamin khia thei hiam cih leh, kha nuntakna i cih pen pawlkhatkhat in ah, Pasian in hong it zaw deuh ding hi, hih bangin nungta lehang cih dan ngaihsutna tawh kinungta kha thei hi ci-in ah, hih Lai Siangtho siam pawlkhatte in na gen thei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in pen a tapa Jesu Johan lian 3 neu 16na hong piak khit nungsang a hoihzaw, a ithuaizaw hong piak dang ding om nawn lo in ah ei lam pan Pasian pen bangci muh zaw ding, mate, en pen bangci tel zaw ding hiam cih lamin ah i lak kei leh Pasian i muh dan zong hong man lo ding hi cih zong, tua zong behlap lai ni in ah, hih sungah i et dingin ah khatna ah kong teel in ah, mi khat in ah nang tungah thu hong gen ahi zongin, a lungkhamna hong gen ahi zongin ahih leh, gim le tawl kisa veng aw, vakvak ai kina semsem ing, ahi zongin ah biakna lam bang leh meeting paipai ing, ahi zongin ah midangte pen van kawikawi veng, van loh phamawh veh, ka gimlam nangawn tel kei mai ing, hik melmal mai ing ei, Pasian tawh a kigamla lai sam lo, a kinai pen, ka kinai pen, ka kinai zawh lah hong sawt kei ta mawk, Lai Siangtho ka sim hang lah ka sungah al nawn lo, hing nawn lo, ka lungsim hong sukha pha nawn mel lo, hih pen kei a ding hi taktak ei ka cih lian om kei, ka sim ngeungau mawk hi mai ing cih bang khawng ahi zongin, tua hi kei leh, ka nunglam kum 5 sung ka et teh kei pen Pasian tawh a kigamla lai sap keng e, ahi zongin ah Pasian tawh ka kinai hi hi ei ka cih mel om pha kei. Haksa ka sak teng mah zong hi toto lai. Ka lungsim ngaihsutna zong ze-etna hi ahi zongin ah innkuanpih tawh kitot kiselna bel, tua a lui teng mah zong hi toto mai cih khawng ahi zong. Tua ciangin ah mundang khawng peuh pai leng nuamsa mai, lawm teng tawh kikhawl leng nuamsa mai ing. Ka inn khawngah peuh ka ciah ciang khat tang khawng kisa in ah ka innkuanpihte hong nawngkai, hong deih pha lo khawng tuattuat mai ing cih khawng ahi zong. Ahih kei leh, kitot kisel bel a ngei bang lel ung e, kum dangah ka kitottot teng uh tua zong gen hun, genhuai nawn kei cin nupa kal khawng bang tua bang zong ki-om kha thei. Ahi tua bang lawm khat in i tung khawng gen kha zenzen leh kingaihsun khial thei hi ci ei ve. Aw, nang pen a piangthak nai lo hi ci ei, hih pen bel pianthak kisam teh khawng kici kha thei hi ci. Ahi zongin ah tua bangte pen ei lam panin ah thu i khen loh ding a, i nuntakna sungah tua bang dinmun kituak kha mun mahmah, a kuamah khempeuh in kituak kha mun, kei zong ka tuah hun om kha mai hi khat veivei ciang. Tua tak ciang tuan ciang bang hih ding hiam cih leh thupi le thukin pen den a hong pai zalzal in ah i nate hong suahsak bangbang na etsak un la. Thupi le thukin pen bel i khentel theih ding tua pen hong gen nuam ing. Thupi sungah, suangtum tawh genteh lehang, suangtum tawh tui tawh sehnel tawh genteh ding bang hi leng, tua suangtum tui sehnelte sungah, hih tungah suangtum ding bangin ah hi leh i thupi a kin ding pen i innkuan thupisak ding hi hang. I nasep zong i kivakna man thupisak ding hi hang. I inn i lote bilte thupisak ding hi hang. Tua ciangin ah i zongsatnate, i pumpi mahmah zong kepna thupisak ding, i lungsim kepna, i kha nuntakna kepnate thupisak lehang, tua pen den a i cihmawhna tawh kisai tuak lo ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tun a nunung lamah ka thukhupna nadingin ah kong gen nop in bang om hiam cih leh, kha sung kikepcingna, kha sung kikepcing zia hih tua hong gen nuam ing. Hih sungah kha sung kikepcing zia, den a ka thulu kong gen, ka lut nop lian pen tua hi ta in ah, tua sungah Richard Foster in ah bang na gen hiam cih leh, meditation ci-in ah, tua pen sunglam kikepna, ngaihsutna, mihing ngaihsutna kepna. A nihna ah prayer ci-in thungetna, i thungetna pen ei sunglam pan midang tawh a kimukhia lo kikepna hi. A thumna ah fasting, antanna, antanna zong kikepna hi. Tua ciangin ah laisimna, sangkahte laisimna, Lai Siangtho simna zong kikepna hi ci-in gen nuam hi hang. A pualamah mite hong muh theih dingin ah bang om hiam cih leh, haksa lua khol lo a nuntakna, mate, bil pia lah cih khawng, a tuamtuam mate, om lo ding tua pen kisam hi. Kei bang nidangah ka mawtaw bil pia lah in hong kikaihsak mawk ahih ciang, tua khawng pen i kham i sak mahmah lem phengphang khol lo ahi ve maw. Nui seisai pongin a taktak nai pha lo e. Tuate pawl kikep ding, a kul lo lo a van pheng leilei lo ding ci mai ni mate. Online window shopping khawng, online shopping khawng kin lo lo ding cihna hi in cin. Tua ciangin ah solitude cihna hih pen khat guak a omna hi in, hih bel solitude bel amah loneliness dan lian hi kei in ah, ei le Pasian omkhop theihna, gentehna bang, gamdena i gen masak ahi, hih Khristiante kiciaptehna bangah amau thupi a na sak mahmah uh gamsim thama omna khat hi in ah. Tua ciangin ah submission cihna, ki-apna, mate, ki-apkhiatna. Tua ciangin ah nasepkhiatna. Tua pualamah mite hong muhpih ding bangbang om thei hiam cih leh, kipulakkhiatna, i mawhna pulakkhiatna, i hoih lohna pulakkhiatna, Pasian i hong zat, hong kepnate pulakkhiatna, biakpiakna lamlahna cih bang hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua banah en leng meditation tawh kisai-ah tawmkhat pai lehang. Meditation i cih in ah ngaihsutna hi in, ei guak omna hi lo in ah, i sungah Pasian thu mate, Pasian aw za a, Pasian i zak banga sepkhiatna. Tua ciangin ah Adam le Eva in zong Pasian aw za. Tua ciangin ah Kain le Abel ten zong za, a gamtat teng uh zong Pasian dot ciang za, Noah in zong Pasian aw za, Moses in zong Pasian tawh kam le kam kimu, Jesu le nungzuite zong kikhawlkhawm. Hih in ah, hih meditation sungah a mawk a kiom hi lo ci ni. Tua ciangin ah hih Mangmuhna 3:20na bang hi leh, piangthak nai lote tungah a kisim ding lai tawh kibang phial hi. Ahi zongin ah hih meditation i bawl takteh, ei le Pasian kizom i manin ah i lungsim kongkhak i honna zahzah pen Pasian i sungah hong tualbial hi ci-in ah tua lamin ah hong gen nuam ing. Tua hi ciangin ah hih meditation sungah pen i kidop ding zong thu tampi tak om a, bang hiam cih leh i thungetpih ding, i khawkholhpih ding, i kizoppih ding zong zong ding hi hang cih zong hong gen beh ning in ah. Tua ciangin ah daihna mun khatah pai a omna hi a, tua ciangin ah phawkkikna, Pasian hong deihna zonna, vaidang khempeuh nusia a Pasian deihna zuih dinga kipumpiakna, Pasian maipha zonna hi ci-in ah Doctor MC Pau Gualnam in na gen hi. I gal et hi lo in ah a sungah kibualna hi ci-in ah tua meditation pen Pasian sungah kibualna. Nidang khatvei ciah ka sermon gen ngei khin ing, meditation pen TB Joshua in ah meditation is visit to God ci-in ah Pasian kianga hawhna hi ci-in na gen hi ci-in gen nuam ing. A nunungah Late nambat 1na pan en lehang bang kimu hiam cih leh, meditation i bawl ciangin ah mi nuamsa i cihte, migilote, thu a zui lo mi ci-a i simsuk daudau teng pen, tua bang pen a simsuk lehang i meditation bawl takteh a thukzaw nuntakna i kalsuan nop takteh, tu koi lai-ah ei tu i hiam, koi lai-ah pai i hiam, koi lai-ah ding i hiam, hih Lai Siangtho ka sim takteh tun koi-ah om ka hiam, sun le zan a ka ngaihsut bang ahi hiam, koi lai munah a kisuan ka hiam, bang leitang ka hiam, bang gun a kisuan ka hiam, mate, huih hong nun ciang, bang huih hong nun ciang kei tuk velvel ka hiam, mi gensiat peuh tawh tuk ka hiam, bang huih thuak lah ka hiam, bang gah gah ka hiam, na kha nuntakna na tel theih bangin ah singkung bang hi zenzen lecin bang singkung ut na hiam cih bangin ah meditation khawng bawl hi lehang, i nisim nuntakna i hun pen hong nawm lua pha mahmah hi cih zong tua zong hong gen beh nuam ing. Kei bang khatvei hih ka sim a ka hih ciang singkung bang hi leng mi hong nek theih ding, ei tung pan mi nuntakna piang thei ding hong i ut luat ciang nahtang peuh ut kai ve. Nahtang ut ing ei Topa ci ngeungau thei. Tua leh nahtang na ut leh bang hanga ut na hia bang cia kidotna khawng ka dot cianga ka gah mi nong ne ding, ka teh mi a dia mohbawlna khawng a mate. Tahtang ho bawlna khawng pen ka luang, nahtang luang pen bel mawhen nga khawng kibawl ding hi va ci a maw. Tua cia hih nahtang pen ut ngeungau khawng a kap thoi kai ve. Tua cia i nuntakna sa Topan bang ding hong deih hiam i Lai Siangtho sim ciang cin tuate tawh hawmsak lo a lungngaihna hi ci-in ah tua gen nuam ing. Nunung penpen dingin ah, mang hih Jew-te in ah amau in hih palm dawng le palms up cih a khut uh ci koih nei ahi ve. Hih ci khut koih nei in ah thu a nget uh cianga mawhna a thum uh ciang a khut uh ci suk koih hi ci. Topa aw, zawn ka muhdahna hong maisak in. Ka bil ka piaklahna hong huh in. Topa aw, ka patauhna hong huh in. Ka ha appointment nei ing, Topa hong huh in. Topa aw, ka inn sap ding tu kha pia zo kei ning. Ka nek ding om kei cia a khut uh ci koih hi ci. A hiang a ngahna uh ahih leh lo ciang a khut uh ci tung koih in ah Topa a khut uh pen hih dan a zang uh hi ci-in ah tua zong behlap lehang. Dena vasa om pen tawh a nunung thukhup ning hi lehang. Hih sungah i mi masa penpen ahi Reverend Mang Kam, tunung deuh in ah Doctor John Thang Hum in hong gen in ah, Reverend Mang Kam khualzin dingah a pai leh lampi ah vasa hamzan kileh kik hi ci hong gen lian hi. Ka laisai. En tuhun khangthakte in ah hih meditation khawng a kinak hih mahmah sa ni sak leh i mi masaten zong Pasian hopihna a zakna uh pen Lai Siangtho kammal ta leh a pualama ganhingte nung nipi ni a siapa na, worship-te ta leh hong sakpih. Topa Pasian nangma khut a na bawlsa singkung khempeuh ka ngaihsut ciang ci-in ah, ngaihsut ciang lui gingza ing ci, a ngaihsut laitaka lui gingza in vanpi mu ing ci mawk in ah, tua bang khong i et cianga pen, aw, meditation i cih pen i ngaihsutna sunga Pasian bawlsanate i thupitna i sunga la a mete nuntakpihna, nuntak kikhelna, i keh kipuahna hi ci-in ah tua thupi mahmah genna nunung pen ah hi, hi tengah Everlast mual i cih pen huih turi ah mual hi-in ah, tua pen a sang penpen mual hi, Kawlgam a ding bang hi leh. Hih mual tungah a kah nuam mi khat pen bel kal khat pan pai masa hi. Tua ahih manin tuni-in ah i thukhup penpen dingin ah, Pasian tawh nuntakna i cih pen Pasian kammal za a, Pasian thu i zak banga nuntakna, Pasian in kikhel lo hong cih leh kikhelna, Topan deih a cihte i deih ding, Topan deih kei a i cihte i deih loh theih ding. Tua ciang thu lungngaihna sungah hawmguaka ngaihsutna hi lo, Lai Siangtho kammalte ngaihsutna, a beisa i nasepna, i gimna, i tawlnate, Pasian hong kepnate ngaihsun kik a, Topa tung lungdam ko kik a, i nisim nuntakna i kalsuan nading leh tua bek tham lo-in ah i nuntakna ah mawh thum ciangin ah Pasian Jew mite in a na thum mah bangin, Topa ka mawhna hong maisak in, Topa nong piak thupha hong sangsak in ci-a i nuntakna i kalsuan theih kim ciak dingin ah Topa in melkim thupha hong kim ta hen. Lungdam ei. Hello, hello. Hallelujah. Hallelujah. Ei hong bawlpa phat dingin zawn ing. I cih ziausa mah bangin, Topa hoih hi maw? Kei tungah, i nasepna ah, i sangkahna ah, i nopna ah maw? Topa hoih hi, khatvei ci khawm ni maw leh? Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi. Pawlpi tungah, okay? Topa hoih hi ZCC pawlpi mite tungah. Topa hoih hi ZCC pawlpi mite tungah. Topa hoih hi ZCC pawlpi mite tungah. Amen. Topa hoih hi live pan ngente tungah, okay? Khat, nih, thum. Topa hoih hi live pan ngente tungah. Topa hoih hi live ngente tungah. Topa hoih hi live ngente tungah. Amen, amen, hallelujah. I biak Pasian phat khawm ziahziah ni hiam? Hun le ni Pasian hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian phat khawm ziahziah lai ni hang. Halleluiah. Nang bek na om ciang i Pa in hong taisan hiam ci ngai ziah hang. Halleluiah. Oh, nang it lua hi. Nang hong taisan ngei lo ding i biak Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. I luat ciai Topa. Sehnel gam bang ka khualzinna, itna ciktui lunggulh in, Topa ka kha keu zel e. Itna cik tawh kem bang zing, ka sa aw khempeuhte zong lungkiatna aw vive hi. Donna tampi in hong bawl, zai thanem in lungsim hawm in, lametna khempeuh a bei ciang, mualte kisak thei pa nang kong deih. Huihpi tuihual a uk Topa, kulhpi cingsa uh khempeuh a hingsak kik pa. Aw ka mailam hunte na khut sung om hi. A panna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam Na min in ka gualzawhna hi, ka hatna hi. Na kammal, na kammal ka thapiam huai pen, na thu in ka zui ding lampi. Na min in ka gualzawhna hi, ka hatna. Amen. Na kammal, na kammal ka thapiam huai pen, na thu in ka zui ding lampi. Na min in ka gualzawhna hi, ka hatna. Na kammal, na kammal, na kammal, na kammal ka thapiam huai pen, na thu in ka zui ding lampi. Na min in ka gualzawh khat vei lai. Biak Pasian pha lai ding hi a. Na kammal ka thapiam huai pen, na thu in ka zui ding lampi. Na min in ka gualzawhna khat vei lai. Na kammal, na kammal. Na kammal ka thapiam huai pen, na thu in ka zui ding lampi. Na min in ka gualzawhna hi, ka hatna hi. Mualte kingsak thei pa nang kong thei, tuipi tuihual a uk Topa, kulpi cingsa gukkelte ahi. Amen. Halleluiah. Na mailam hunte na khut sung om hi, a panna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam den hi. Mualte kingsak thei pa nang kong thei hi, tuipi tuihual a uk Topa, kulpi cingsa gukkelte a hingsak hi pa. Amen. Ka mailam hunte na khut sung om hi, a panna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam den hi. Mualte kingsak thei pa nang kong thei, tuihual a uk Topa, kulpi cingsa gukkelte a hingsak hi pa. Ka mailam hunte na khut sung om hi, a panna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam den hi. Ka bes khawm lai dih hiam? Mual. Kingsak thei pa nang kong deih hi, huihpi tuihual a uk Topa, kulpi cingsak gukkelte a hingsak kik pa. Ka mailam hunte na khut sung om hi, a panna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam den hi. Mualte, mualte kingsak thei pa nang kong deih hi, huihpi tuihual a uk Topa, kulpi cingsak gukkelte a hingsak kik pa. Ka mailam hunte na khut sung om hi, a panna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam den hi. Topa, Topa. Sam den ing ei maw Topa. Topa. Nang lo tawh piang thei kei. Topa. A patna panin Topa, a tawpna dong Topa nang thei hi. Praise the Lord. Halleluiah Topa, lungdam si ing ei maw Topa. Halleluiah Topa. Nangmah tawh kong kiko hi ei maw Topa. Halleluiah. Topa na hoih lua hi. Oh, halleluiah Topa. It tak lo na tate hong it Topa. Kote Topa. Nang it lua Topa. Ka vaite uh Topa. Nang patausak lo a Topa. Amen, amen. Ko tawh hong om den Topa. Oh, ko tawh a patna pan a lai zong a tawp dong Topa nangman hong gualzawhpih den, lungdam si ing ei maw. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam si ing maw Topa. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. Topa, nangman Halleluiah. a tate teng kicing kei ta mah leh Topa, nangman nong kaikhawm a, nangmah bia ding, nangmah phat ding nong kaikhawm hong lungdam ngei maw Topa. Oh, tua bek tham loin Topa, nangman hih Sani nite Topa, nangman nong kaikhawm mahmah lungdam ngei maw Topa. Nangman ka worshipnate Topa, nangman nong ompih a Topa. Oh, tua bek tham loin Topa, nin ciang sermon nate Topa, nangman nong ompih ngiat ta ding unin Jesu min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Halleluiah. Halleluiah. I suakta hia? Topa in ah worship makaite, backup-te, music tumte hong zatsak in ah, tuni in ah lunggim mite suahtakna hong pia in, a kihencip kha khempeuh suahtakna hong pia ahih manin ah, tua Topa in minthanna, vangliatna, pahtawinate tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A ngaihzaw in ah khatvei lai, halleluiah. Halleluiah. Nong muhna uh a nuamzaw hia? Ko pen lom thum pek ngate pawl ka hi uh ciang vua, pulpit sang lua pen ko a dingah lem pha lo. Nuam ing ei, tuni in ah hun pha ngah kik thei ka hih manin ah, a masa in ah Topa tungah lungdamna pulak masa ing. 2025 February kha kal nihna Topa in ah hun hong ngahsak lai in ah, mihingte nuntakna ahih leh ei geel bangin ah a piang hi lo in ah, theih loh kal in ah thakhat in ah a piang vatvat, i tuah vatvat pen thu na na tam mahmah ahih manin, tuni takin ah hih munah Pasian phat in ah Pasian bia in i tukhawm a, i khawlkhawm a, maikal Sani ni tak ciangin ah hih munah tukhawm lai ding cih pen kuamah kia mah khan ngam lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nang le kei in ah hih bangin ah Pasian phat thei dingin ah hun pha hong pia Topa in minthanna ngah hen la, tuni in ah a phattak Pasian i neih khak manin ah angtang in ah lungdam koko ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Den in ah hong kigen Lai Siangtho kam ngahte ahi zongin, i lasaknate ahi zongin, Bible study tungtawn ahi zongin ah thumanpha tampi i za khin a, tuni takin ah hun ka ngah tak ciangin ah Topa in ah hong hopihna le Topa aw ka zakna zong tampi om ahih manin, ka gen ding Topa in hong piak le hong hilh zong tampi, tuni takin ah hong gen khiasak in ah ka na um uh ahi. Tua ahih manin ah tuni in ah i Topa Pasian hong itna mah ka na gen nuam a, i bulphuh dingin ah Lai Siangtho khat hong sim masa nuam ing. Hosea a lian 11. Hosea a lian 11, a neu 3 panin ah 4. Ahi zongin Israel mite lam a pai theih nading a hilhpa keimah ka hi a, ka ang sungah amaute ka tawi hi. Ahi zongin amaute ka don lamtak phawk kha lo uh hi. Amaute itna le hehpihna tawh ka len a, domto in ka biang ciangah ka tawi a, awnsukin an ka pia hi. I simkhiat kammal Topa'n i tanciat a dingin ah thupha hong hisak ta hen. I Lai Siangtho kammal i gensuk kawmkawm in ah, lungdam kohna, teci panna kong nei suksuk ding a, tuni takin ah hih Hosi nuntakna i et tak ciangin ah, Hosi i cih pen Israel mite adingin ah Kumpi David, Kumpi Solomon te khit ah kamsangte in ah na na makaih to a, kamsang Amos khit ciangin ah a makai Hosi na hi hi. Israel a tung le a nuai hong kikhen tak ciangin ah a tung lamah Topa in ah Amos khit ah thuhilh dingin ah a na seh, a na zat Hosi hi. Israel-te ahih leh hih hun laitakin ah a gam sung uh kisia in ah, gam sungah ahih leh siattheihna a tuamtuam gam sung mite bek tham loin ah makaite khempeuh zong kisia in, Pasian muhna panin ah Pasian deihna bang gamta loin ah, Pasian thu zui nawn loin, a zuih vua le puatham teng bek zui in ah a na om laitakin ah Pasian in ah Hosi a na teel, Hosi makaihna ahi hi. Bek tham loin ah Hosi i a zi Gomer mahmah zong a nuntakna sungah paktatna le a tuamtuam siattheihna tawh kidim in ah, Hosi mahmah in ah a zi mahmah genin, a zi mahmah le Israel mite tehkak in ah thu a na hilhna hih Hosi, thuhilhpa Hosi na hi hi. Tua ahih manin ah hih Hosi tungtawnin ah tuni in ah, Hosi kammal tungtawnin ah tuni in ah tha i lak ding ka deih a, i Lai Siangtho simna mun ahih leh a lian 11 a neu 3na panin ah i et tak ciangin ah, ahi zongin Israel mite lam a pai theih nading a hilhpa keimah ka hi a, ci hi. Israel-te adingin ah lam a pai theih nadingin ah a hilhpa pen Pasian hi. Ahi zongin ah Israel mite in hih munah na na phawk kha loin, na na nusia kha zel uh ahih manin, hih munah Pasian in ah Hosi na na zangin, Hosi in zong deidan nei lo takin ah makaite tungah, ahi zongin ah mipite tungah, hih bangin ah na gamtat vua leh ci-in ah mite tungah gen ciatciat, gen ciatciat hi. Tuni-in ah i omna USA leitang, tu hun sung tengin ah Donald Trump te a phuaina, hih USA gam i sum le pai zatnate a sit a sit tak ciangin ah sum le pai pen a beisa kum tampi lai-in ah bangmah lo i ci mai diam, a kizang mai pian tam mahmah pen hong mukhia mawk uh hi. USA pen i theih loh kalin ah kal tampi lampial khinin ah a na om USA leitangah a teng i hi hi. Tu-in ah Republican lamte in ah deihtakin ah USA puahpha dingin ah hong kipanin, Topa kammal Lai Siangtho siksanin ah kal hong suanin na hong semto in ah hong dinto tak ciang, thusim teng, thu hoih lo teng, sepsimna teng, neksimna teng pen hong kilang, hong kilang hi. Pasian kammal tangtunna khat zong hi-in ah, a beisa hunah sepsimnate hong kilang, hong kilang hi. Tuni-in ah, hih-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, USA leitangah Topa nang le kei hong puak. Topa maipha zongin ah, Topa ka gam ka lei uh, Topa USA leitang adingin ah ci-in ah i thungetna Topa in hong dawngin ah, USA leitangin ah Pasian hong phawk kikin, Pasian lamah hong kihei kikin, tua Donald Trump te phuaih i hong septoh kum 4 sungah Topa in ah na lianpi USA leitang tungtawnin ah hong sem zosak lai ding a, Topa minthanna pen kilang lai ding hi ci-in ah ka pulak nuam hi. Halleluiah. Tuni-in ah tua leitangah a om eite, nang le kei nuntakna Topa in ah hong zang nuamin, hih hun sungin ah Topa in ah hong sek, hong sek dingin, hih hun sungin ah Topa in ah i nasepna Pasian mai-ah i kisunkhiatna le Pasian tawh i kizopnate tungtawnin Topa in ah nang le kei nuntakna nasiatakin ah hong zang nuam hi ci-in ah a gen nuam ka hi hi. 2025 a beisa kal tampi sungin ah a thukzaw nuntakna cih tampi in a gen khin a, tuni-in ah ka gen nop thulu bulpi in bang hiam cih leh itna khau ci-in ah ka na gen nuam hi. Thulu ka na koih nuam hi. Itna khau. Nung tua Nu Hau hong nusiat Hehnep Tutpih a nitak masa in ah, hih takah sermon-na nei in ah, a zing tak ciangin ah zingsang nai 5 pawl in ah ka gil hong na, hong na pian in ah, tua leh kei zong ka an nek khawng pen sa ci lo hi ding hiam ci-in ah, dailen buk lam khawng pai in ah, tua ciangin ah lupna lam khawng zuan kik in ah ka om a, ahi zongin ah hong nuam tuam mel loin hong na, hong na in ah, tua leh sungnim tawh hong kithuah in, ka sung hong nim in, tua khit tak ciangin ah, lua in ah, tui bek lua, tua khit tak ciangin ah a hua bek lua, ekkha lam lua cih bangin ah, hong paito, hong paito in ah, gim cih takin ah gim ta, nai 10 pawl khawngah, nai 5 pan a ka kipat pen nai 10 kim bang ciangin ah gim mahmah, ding zo nawn lo. In ah ka dailen buk le ka khan sung takpi pen on khuaikhuai in ah, dailen buk ah khukdin cip mai, on cip mai in ah tua bangin ah ka na om hi. Ka gil na lo mahmah ahih manin ding zo nawn lo in ah ka na om a. A bangci vat ka leh hih bang natna a thuak dingin ah, nekkhelhna, ka nekkhelh dingin ah bangmah thei kei veng aw. Ahih kei leh natna gil zong tua dan nei kei veng aw ci-in ah ka lungsim sungah ka na ngaihsun a. Tua bang ka ngaihsut kawmkawm mah in ah ka natna pen hong dam het lo in ah hong na mahmah, hong na mahmah ahih manin kei zong lum ngaungau kei in ah ka gil hum in ah dailen buk ah on cip in ah, tu cip in ah ka na om hi. Ka zi le ka ta zong cih nading thei lo in ah ka kiangah hong pai zel, khan sungah lut tum zel, an buk lam pai zel in ah kilehsuk kilehto, cih nading thei tuan lo in ah amau zong buai mahmah. Tua kawmkal ah ka tapa Benjamin pen, amah pen kimawlpih zel in ah, umbawng in ah ka tungah ka tuansak zel pen aman zongsang in ah, tua banga ka gil na mahmahpi in ah ka om laitakin ah, on kheikhuai ka om laitakin aman pen a kimawlpih nuam hong sa hiam, ka tungah hong tuang. Khatvei le ka nuai-ah hong lut in ah, ka tapa pen tua bangin ah ka nat mahmah laitakin ah ka tapa in hong kimawlpih. Ka natna lah na mahmah, hum keikai kawm in ah, ka tapa in ah hong kimawlpih pen ka gil natna sangin ah ka tapa ka itna pen lian cih takin ah lianzaw ahih manin, tua bangin ah ka tapa in hong kimawlpih, hong kimawlpih in ah khatvei le ka tung kahto, kei lah tang zo vet lo. Khatvei le ka nuai-ah hong lut in ah, khatvei le hong kimawlpih in ah, hih bangin ah ka om laitakin ah ka lungsim in bang ngaihsun ka hiam cih leh, aw, tu laitakin ah kei gim mahmah, a si ding bang kekin ah dam lo in ah ka om laitakin, ka tapa Benjamin kim in ah khatvei le ka tungtuang in, khatvei le ka nuai-ah hong lut in ah hong kimawlpih. Midang khatpeuh hi leh ka kim mahmah tawh paikhia in ci-in ah i han ding kim lai. I tapaten, i tanuten hih bangin ah i ngei hong zuanin, hong itin, i taten hong zuat i muh tak ciang, Topa, kei kong itna sangin ah nang nong itna lianzaw hi ta a, Kei pen na tapa hi ing a, ka tapa ka itna sangin ah nang in kei nong itna lianzaw hi ta maw Topa cih bekbek pen ka lungsim sungah hong lutin, Topa tungah ka lungdamna pen lianzaw hi. Topa tungah ka lungdamna pen a beisa sangin ah a thakin ah phawk kikin ah, Topa tungah ka lungdamna pen hong kiphawksak, hong kiphawksak in ah, aw Topa, kei bangmah ka hi kei a, kicinna ka nei kei a, ahi zongin ah kei nang kong itna sangin ah nang in kei nong itna pen lianzaw cih tel taktakin ah nong lah manin nuam sing maw ci-in ah ka gilnatna tungtawnin ah Topa hong itna a thakin ah ka na phawk hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah haksatna thuakin ah, gim le tawl thuakin ah, lungkiatna le thanemna i thuak laitakin ah i Pa Pasian in ah i nuntakna, i innkuan sung, i vai khempeuh pen aman tavuan hong la lah het lo ding cih pen i tel taktak ciang, aw, bangbang a piang zongin leitungah haksatna ka thuak a, gimna ka thuak, ka nuntakna Topan hong la kek ahi zongin ah ka innkuanpihte le ka vai khempeuh Topan tavuan la zo ding hi cih ka lungtang sungah hong kiluah tak ciang Topa nuam ing. Nang bang Pasian kong neih khak man Topa nuam lua ing ci-in ah Topa min ka phat hi. Halleluiah. Tuni-in ah tua Pasian a neite i hi a, tuni-in ah tua Pasian a nungta taktak Pasian le nang le kei hong bawl Topa a beel a neite i hi hi. Tua Topan minthanna ngah tawntung ta hen. Halleluiah. Jesu pen eite a dingin ah lamhilhpa hi. Jesu pen eite a dingin ah hong makaipa hi. Jesu pen eite a dingin ah i kitangsapna khat peuhpeuh ah hong huhpa hi ci-in ah i san, i muh theih tak ciangin ah lungkhamna ding tuamtuam le haksatna ding tuamtuam a om hang tua Jesu i neihna in ah gualzawhna hong ngahsak a, tua in ah lungmuanna hong neisak a, tua in ah khamuanna hong neisak hi ve aw. Halleluiah. Jesu pen eite a dingin ah a kisap le amah pen i haksatnate hong honkhia bek hi lo. Meiphualpi sung nangawn ah a lut a kikhiate a honkhiapa Pasian a neite i hi a, humpinelkai kua sungah a kikhiate a honkhiapa a nei Pasian i hi a, haksatna tuamtuam le gentheihna tuamtuam panin ah a honkhia a nei Pasian i hi a, haksatna tungah gualzawhna le gamtat ding, kampau ding, a tuamtuam khempeuh hong makaih ding a neipa, a neite i hi hi. Tuni-in ah i Pasian pen maimai lo, maimai lo hi. Khristian i hihna pen, Khristian i hihna pen midangte in ah biakna a neih uh a biak ziau ciang uh bek hi lo-in ah, eite in Khristian i hihna pen nak takpi-in ah a lungdamhuai ahihna, a phattak taktak van le lei a bawl Topa i neihna, tua i gen nuam hi. I Lai Siangtho simna sungah i lut tak ciangin ah, ahi zongin Israel mite lam a pai theih nading a hilhpa keimah ka hi a, ka ang sungah amaute ka tawi hi. Ahi zongin amaute ka don lamtak phawk kha lo uh hi. Amaute ka don lamtak phawk kha lo hi. Khatvei tak ciangin ah haksatna khawng, gimna le gentheihna khawng i tuah tak ciangin ah, innkuan sung buaina tuamtuam le natna satna tuamtuam khawng, lunggimna tuamtuam i tuah tak ciangin ah, bangci ka nuntakna, innkuan sung bangci a le ci-in ah i lunggim hun pen a na tam mahmah. Nungin ah Nu Hau tungtangin ah hehnepna ka na gen dan mah in ah, et tak ciangin ah Pasian in hong dawn pah om mah bangin ah hong dawng het lo in ah i thungetna tawh a kilehbulh siuseu in ah a pian hun pen tam mahmah hi. Tua pen ngaihsun, ngaihsunsun leng Pasian hihna, Pasian zia pen a lamdan mahmahna le Pasian a let mahmahna a kilatna hi zen hi ve aw. Eite in ah Pasian hihna pen i telzawh het loh ding mah ahi lam mete. A siak mittan zong Pasian hihna pen a telzo nai lote. Damlote a ding thu ngen a nga ahi zongin ah i deih bangin hong pian loh ciang, i innkuan a ding a thu ngen a nga i deih bangin ah hong pian loh ciang, aw, leitungah Khristiante Pasian a kici pen om mah hiam ci-in ah i ngaihsut hun om kha thei ding hi. Tuni-in ah na haksatna le na lunggimna, tuni-in ah na buaina tuamtuamte Topa in hong thei lua hi, hong thei lua hi. Aman zingvai hong hawm lua ding hi. Amah in ah na innkuan vai le na mimal vai pen tavuan la lua ding hi. I muan, i suan, i belhpi pen Topa ahi ding thupi mahmah. Amaute itna le hehpihna tawh ka len a, domto in ka biang ciangah ka tawi a, awnsukin an ka pia hi. Topa itna, Topa in ah a mi Israelte na na it mahmah. Topa in ah Israelte it mahmah cih pen, Topa in ah nang le kei zong hong it mahmah cihna mah hi a, Topa in ah ama Tapa Jesu Khazih i sisan tawh tatkhiatsa mite pen i cihtakin ah hong it in, nu le pate in i tate, nu le pate in i tate tungah itna i neih sangin ah a lianzaw itna pen Topa kiang pan a ngahte i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. I Tedim labu sungah nang kong deih tawntung hi Topa, ci-in ah la i sa zel hi. Nang kong deih tawntung hi Topa. Hih laphuaknu pen numei hi-in ah, a min pen Hawks a kici. Amah pen New York ah tengin, tuma kum 1835 lai-in ah amah New York ah piangin ah 1981 in ah leitungah a nuntakna bei ta hi. Hih nu pen a lawmpa tawh New York ah hong tengin ah, ni khat in ah ci, innsung tengah innkuan adingin ah an le tui huan in ah, a pasalte le tanu tapa thum nei in ah, tuate adingin ah innsung na teng semin, nek le dawn ding teng bawl in ah innsung hong om laitakin, hih nupinu in ah bang hong ngaihsun hiam cih leh, a ngaihsutna khempeuh ah, nang kong deih tawntung hi Topa, nang kong deih tawntung hi Topa cih bekbek pen a lungsim sungah suak in ah, tua bekbek suak hi ci. Tua le amah zong tua anbuk panin ah ballpen le laidal la in ah, tua laitakin ah Topa hopihna a sungah a suak, nang kong deih tawntung hi Topa cih le thu le la a suak, a lungsim sungah a ngaihsutna Topa kiang pan a pai aw khempeuh lai tawh teikhia, teikhia, teikhia in ah, hih lamal hong suak in. Tua khit tak ciangin ah la aw a bawl theite kiang la aw bawlsak in ah, hong bawl tak ciangin ah hih la, nang kong deih tawntung hi, nang kong deih tawntung hi. Hih la hong piankhiatna, a pasal le a tate adingin ah anbuk sungah na sem in ah hih nupinu om laitakin ah, Topa nang kong deih tawntung hi. Ka anhuan kawm ahi zongin ah, ka inn om kawm ahi zongin ah, ka lo kuan kawm ahi zong, ka mawtaw hawl kawm ahi zongin ah, ka bangkim ah Topa aw nang kong deih tawntung hi ci-in ah Topa itna le Topa hopihna aw hong zak kik tak ciang, tu laitakin ah mi tampi takte i lungsim a lawng, mi tampi takte lungsim a sukha la hong piangkhia hi. Nang kong deih tawntung hi Topa. I nuntakna sungah hih Hughes nu in ah a nuntak la in ah hih bangin ah a anhuan kawm mah in ah Topa nang kong deih tawntung hi ci-in ah a hihna khempeuh ah Topa a kisapna, Topa a lunggulhna, Topa a dangtakna hong atkhiat tak ciang, mi tampi takte lungsim a sukha la ahih mah bangin, tuni-in ah i nuntakna sungah Topa ka zingvaihawmna ah, Topa ka mawtaw hawlna ah, Topa ka inn omna ah nang kong deih tawntung hi Topa, nang hong kisam tawntung hi Topa ci-a Topa mah lunggulh ngaungau a, Topa kiang, Topa khephung mah a zuan ngaungau mite nuntakna Topa niamkoih het lo-in ah a sangna lam a thupi diakte ah Topa in hong zangto hi. Halleluiah. Tuni-in ah na nuntakna sungah nang adingin ah, na innkuan adingin ah Topa in ah bang a deihpi pen hiam cih leh, Topa hih Hughes nu in ah a nuntakna sungah nang kong deih tawntung hi Topa ci-in ah la a phuah mah bangin, ka nuntakna in Topa nang hi teh. Ka kisap pen in ah Topa nang hi teh. Ko innkuan adingin ah Topa nangmah hi teh, ka kisap pen uh, a ci thei innkuan in ah Topa lungtang a tuak innkuan ahih mah bangin, tuni-in ah i nuntakna sungah Topa nang hong deih tawntung ung, Topa ka bangkim vuah nang hong deih tawntung ung a ci kim thei dingin Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. William a kici mi khat in ah la hong phuak in ah, a la phuahna ah tang khat, tang nih, tang thum, tang li hong phuak in, tang khat a phuah a tawpna ah gual nga ahih leh a gual ngana, gual li ahih leh a gual lina ah, a tawpna penpen lai gual ah bang hong at hiam cih leh, kong it ngei leh zong tun kong it phasem ta. Tang nihna hong gelh, hong gelh in ah a tawpna ah bang hong gelh leuleu hiam cih leh, kong it ngei leh zong tu-in kong it phasem ta. Tang thumna gelh leuleu, gelh leuleu in ah, a lungsim sungah Topa piak la awmalte hong gelhsuk, hong gelhsuk in ah, a tawpna gual ah bang hong at leuleu hiam cih leh, kong it ngei leh zong tun kong it phasem ta. Tang lina ah zong tua mah hong gelh in ah, kong it ngei leh zong tun kong it phasem ta. Hih pen i nuntakna sungah a kisam mahmah, Topa khephung i zotna, Topa lungtang tuak i hih nadingin a kisam mahmah thu khat hi-in, nidangin ah a beisa hun khempeuh ah Topa maipha i zong a, Topa tawh kiho in ah, Topa tawh kinai kisa in ah i om laitak na lengin, Topa maipha mu i kisak laitak na lengin, i lungsim ngaihsutnate khatvei kipuahpha in ah, Topa a beisa hun in ah nangmah tawh ka kizopnate Topa nuamsa ing. Ahi zongin ah tu-in zong tua sangin ah Topa aw, tun kong it phasem ta. Nangmah tawh kizopna a thukzaw Topa nei nuam lai ing. Topa nangmah tawh kikholhna mah nuamsa ing. Topa nangmah ompihna le Topa nangmah aw mah za nuam ing Topa aw. A thakin ah hong hopih kik in. A thakin ah hong lawng kik in. A ci thei mite nuntakna pen Topa lungtang tuak nasepna le Topa deih biakpiakna ahih manin, Hih William in ah a lai a lagelhna sungah tang khat phuak ta leh a tawpna ah kong it ngei leh zong tun kong it phasem ta. Tang nih gelh leh zong a tawpna ah kong it ngei leh zong tu-in kong it phasem ta. Tang thum hi leh tang li hi leh a gelh bangbang a tawpna ah Topa aw, nang hong it zaw nuam ing. Thu dang le dangte sangin ah kong it sa, kong it hunte a om mah phial ahi zongin tuate tawh zong, tuate sangin zong kong itna tu-in ah a lianzaw deih lai ing ci-in ah a hih theihna khempeuh sungkhia in ah Topa maipha na na zong hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah Israel mite adingin ah haksatna tampi tak thuakin ah leikeu tungtawnin khatvei le a mai vuah kantan dingin ah tuipi lianpite omin, a nung vuah haksatna lianpite omin, dawn ding tuite om lo, gimna tawlna le nisate ahi zong haksatna tampite tungah a kalsuan laitakun Topa amaute tungah a kilat zel, a kilat zel mah bangin tuni-in ah lunggimna le haksatna tuamtuam pen leitung i nuntakna sungah kituak kha den, kituak kha den. Kei bang tu-ah a beisa hunah ka haksatna, ka natna ka ngaihsut tak ciangin ah Topa hih bang a tuak ding kilamen vat keng. Ahi zongin ah hih nong tuahsak natna in kei i kong itna ciang hi lo. Kei kong itna sangin ah nang in ah kei nong itna pen lianzaw hi cih pen tel thak ka hih manin Topa lungdam ing ci-in ah Topa ka phat hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa kiang pan hong pai itna. S.L. Bastian a kici mipil mahmah khat in ah bang na na gelh hiam cih leh, khatvei inn panin ah hong pusuak khia in ah a inn kim tengah hong vak in, hong vak laitakin ah hih a mit panin ah khat in ah tuivot khat in ah tua Bastian pen a khoih khak zal khat phawk lian hi ci. Tua le hoih taka a et leh tua a mit a zut kha zal pen momkhau. Momkhau in ah zingsang in ah tua momkhau in ah, momkhau a man na phukha ahih manin ah a et tak ciangin ah, aw, hih momkhau, hih khau bang hiam ci-in ah a et tak ciangin ah momkhau in ah hih mipil mahmah S.L. Bastian in ah hih mom thu tawh kisai hong kan, hong kan, hong kan, hong kan to in ah research hong bawl to, hong bawl to in ah bang hong mukhia hiam cih leh, hih momte nuntakna sungah hong kankhiat tak ciang mompite in ah hih bangin ah khau kan in ah kan zihziah, kan zihziah in ah a khaupite hih lamah paisak, hih lamah paisak, a tungah paisak, a nuai-ah paisak. Tua khaupite zui in ah a umna ci-in ah hih bangin ah khau kan zihziah, kan zihziah in tua a laizangah kua koih hiam cih leh a tate koih hi. Tua a tate a koihna panin ah amah pen gamla khatah om in ah tua a tate le ama kikalah momkhau mah a zang neu ciuciau khat paisakin amah tawh kizopna in ah bawl hi ci. Tua mom a tate adingin ah lauhuai le a tuamtuam a pai tak ciangin ah tua mompi in ah a omna panin ah a tate launa pen thei lianlian, phawk lianlian hi ci ve. Bang hanga thei lianlian hiam cih leh hih mompi in ah a tate tawh a kizopna ah mite muh loh dingin ah aman momkhau a neu ciuciau khat kai phei in ah a tate i haksatna a tuahkhak leh a theih lianlian nadingin ah hih mompi in ah a tate tawh kizopna hih bangin ah na na bawl hi ci-in ah hih Vasti in ah na na mukhia hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah i Pa Pasian in ah hong it lua mahmah ahih manin ah leitung mite pen hell pai ding hong phal ngiat lo. Bang hang hiam cih leh ama mel, ama lim le mel sun a hong bawl nang le kei i hih manin i Pa Pasian in pen i mangthat ding le hell khuk sung khawngah i pai zanzan ding pen hong it lua mah, hong it lua mah. Tua hi tak ciangah aman ei a dingin ah kua hong zang hiam cih a tapa Jesu pen hong zang. Muanpi in ah a ta tawh kikalah khau koih in ah a tate a dingin ah haksatna khat peuhpeuh a theih lianlian nadingin ah muanpi in teh a khau a koih mah bangin Topa in ah Jesu hong paisak in ah leitung mite mawhna puakhia dingin ah a tapa Jesu hong sawlkhia in, tua tapa Jesu a um mi khempeuh si nawn lo in ah a nuntak tawntung theih nading ci-in ah Topa in a tapa Jesu nang le kei a dingin ah hong paisak hi. Halleluiah. Tua a um mi khempeuh si nawn loin i nuntakna sungah eite a dingin ah i kisak theihpi pen in Jesu tawh i kizop ding thupi penpen hi. Jesu tawh a kizom lo gah khempeuh pen ka Pa in ah satkhia ding a, meikhuk sungah hal ding hi. Mom in a tate a dingin ah geelna tampi na nei a, a tate in ah a omna panin ah a pi tawh omkhawm lo ahi hang, a tate haksatna a theih lianlian, a theih lianlian mah bangin Topa nang le kei haksatna, Topa nang le kei lungkhamna, Topa nang le kei i mangbatnate khempeuh pen hong thei lua, i lunggulhnate khong pen hong thei lua. Ta i neih ciangin ah i lungsim hong sukha tam mahmah hi. Zan nitakin ah nasem ka ciah ciangin ah Benjamin Kim pen na dam lo in ah a mit tegel, a mit nai dim in ah a mit tawmsan pian bawk hiuhiau pian in ah om ahih tak ciangah, infection khawng lut hi kha leh ci-in ah nai 7, nai 7 pawl in ah emergency naupang zato ah ka va tai uh a, siavuanten zong hong en in ah hong velsak in ah, naupang pen hih dan om thei mah hi ci-in ah zatang zong pia lo in ah hong ciahsak. Kei lunggulh pen zatang hong piaksak ding, ahih kei leh zatui hong sun ding, ahih kei leh zatang thoh ding hong pia ding cih pen ka lunggulh ahi ve. A siavuan nu hong pai ciangah a zatang nek kul lo ci. Dam lo hi ven. Zatang pia leh a cin hoih ding hi ci. Kul kei ci. A bang ci dan a dam lo ci-in a zatang pia lo ding cih bang. Zatang muang mahmah kai. Tua leh nai 10 hiah ko building ah Sia Cin Cin teng ciahkhiat tawh kituak lian in ah ko zong inn tung lian in, zan a amau nuta lumsak, 11 pawl a lumsak in ah kei inn sungah lai en in ah ka tusuak a, zan zingsang nai 1 pawl in ah ka tapa pen lupna tungah a kah zazaza ka hi ve. Ka lup, ka tutna panin ah bang hi ding a hia le ci. Ka lai et kawmkawm in ah ka lungnuam mel lo. Tua leh lawmnu in ah hong sam in ah kei zong khan sungah lut tum in ah ka tapa pen a cisa lua. A cisa pen a satdan pen i thei ngiat lo. A bang ci den a siavuante i pai laitakin a sa le hoih ding ven maw taw kici. Ci nading thei lo. A cisa lua ahih ciangah amah pen ihmu thei nawn lo, lum thei nawn lo. Hong hul haha, khoih lawng kha leng. Amah lak kipek, kipek kei. Lungsim bel om thei ngiat lo, nuam ngiat lo. Na ei la ci thei nai lo. Tua banga ka tapa in a thuak tak ciangin ah ka lungsim ah bang hong kilo valval zel hiam cih leh, Topa itna bek bek ka lungtang ah hong kilo valval zel. Aw, ken Topa tungah lungdam zong ko zo lo hi tanga, ka deih ka sap zong pulak zo lo hi tanga, a hiang Topa na kei hih zahtaka hong it cih pen lamdang si mawtaw cih bekbek pen ka lungsim sungah hong suak, hong suak. Tua teng tawh zatui ka kipuk tawm a tui khat pia in ah, tua tawh amah hong ihmu kik in a khul tawm hong suak in, zingsang nai 4 le lang pawl ah lum kik thei in ah, a zingsang ka khal lo ciang ka lawn phei le a cisa teng hong bei in hong dam hi. Hih bangin ah i tate in haksatna le natna a thuak laitakin ah a pate, a nute lunggim mah. I tate in na ei lah ci thei lo, ka gilna lah ci thei lo, an duh ing lah ci thei lo, ka cisa luai lah ci thei lo. Amau pen a kap hi lel lai ve. A hiang kua lunggim hiam cih leh nu le pa pen si dektek a pen lunggim i hi ve. Eite haksatna khawng pen i Topa a buai loh ding dan, i Topa in a sep lah loh ding dan mete. Halleluiah. I Pasian pen Zomi a ka pian mete, Zomi a i pian pen Zomi sungah Jesu a um lo. Pawlkhat om i hih tak cianga Zomi a i pian hampha hi loin Khristian innkuan sung panin ah a khangkhia kha ka hih pen lamdang le lungdam ka kisakna pen lian tektek in. Aw, biakna, Jesu a um lo biakna sung panin ah nu le pa sung pan a piangkhia khat hi leng, ahih kei leh Muslimte khat sung pan a piangkhia hi leng, amaute biakna pen ultungsak in ah tuni in ah i biakna i ultungsak mah bangin amau zong ultungsak ahi ve. Tua bangin ah a diang kha hi ding tanga Khristian a langpang kha ding ka hi a. Aw, ka nu ka pa in ah Khristian Pasian na na a phawk khak pen nuam sing maw ci-in ah Topa ka pah ka phat zel hi. Tuni in ah nang le kei in ah Khristian nuntakna tawh i nungta a, i tate adingin ah lampi i sialsak le gam hoih pen i piak ahi. Topa thu i theihsakna, Topa thu sungah i tate i khansuahna pen van manpha tuamtuam tampi i koihsak sangin ah a manpha zaw letsong ahi hi. Tuni in ah a nungta Pasian i neih khak manin ah a angtang dingte, a lungdam mahmah dingte, Topa a phatphat dingte i hi hi. Halleluiah. Topa in a itna, Topa in hong hehpihna pen eite tungah mompi in ah, mom a tate adingin ah khau a koihsak mah bangin eite adingin hong koihsak Jesu hangin ah nang le kei mihoih, midik lopi midik hong tangsak kik in, a kina lote a kina hong hisak kik in, a cing lote a cingtakin Topa in hong bawl kik in, i hih zawh lohna khempeuh zong tua Jesu hang mah in ah hong hih zosak ding Topa hi a, i sep zawh nai lohte zong tua Jesu hang mah in ah hong sem zosak ding hi a, i sep lai ding khempeuh zong tua Jesu hoihna le tua Jesu thahatna, tua Jesu zawhna sung mah ah a nungta a kalsuan dingte i hi hi. Tua bangin ah itna hong pia Topa in minthanna ngah ngiat ta hen. Tua itna mah tawh zong a kalsuan ngiat ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Haksatna le patauhna tuamtuam i neih laitakin ah, hih Basti in, mipil mahmah Basti in ah, hih mompi le momnote i kizopna tungtawnin ah, i Topa in ah nang le kei adingin ah haksa het lo takin ah na hong sep mah bangin, nungzuite adingin ah Jesu tawh a kikholh laitak un ah, amaute pen Topa Topa tawh kikhawl, Topa tawh nungta khawm uh ahih manin, amaute adingin ah na zong sep kul lo, lo zong khawh kul lo. A gil a kial ciang Topa in pia, a sil a ten ding uh a kitangsap khat peuhpeuh Topa in a sik ziahziah bangin, tuni-in ah nang le kei nuntakna sungah i kitangsapna le i vai khempeuh ah Topa hong sik ziahziah ding Topa a neite i hi a, tua Topa sungah lungnuam tak le tua Topa sungah khamuang takin ah i om ding pen Topa in hong deih ahih manin, tuni-in ah Jesu hong sep Pasian tawh i kizopna, Pasian kiang pan itna, Pasian kiang pan hong pai khau, Pasian kiang pan hong pai nuntakna tui, i nuntakna sungah, i innkuan sungah hih nuntakna in, hih khau in, hih tui in i innkuan sungah hong luang ngiat hen la, hong zom ngiat hen la. I nuntakna sungah tu laitakin ah kicing i kisak lohnate mahmah zong tua Jesu mah in hong kicingsak hen la, i zawh zawh lohte zong hong zosak hen la, i sep zawh nai lohte hong sem zosak hen la, i bawl zawh nai lohte hong bawl zosak hen la, thahatna thak hong pia ngiat dingin ah Topa in ama hoihna eite tungtawnin, mimal tungtawnin ah ama itna hong langkhiasakin ama hoihna pen hong kilangkhiasak ngiat ta hen. Halleluiah. Tua Topa itna in ah mimal kim hong tuam ngiat ta hen. Tua Topa ompihna in ah mimal kim hong tuam ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Denai Lai Siangtho simna ah a neu 4-na tawh khup nuam ing. Amaute itna le hehpihna tawh ka len a, domto in ka biang ciangah ka tawi a, awnsukin an ka pia hi. Eite an hong pia, eite tui hong pia, nuntakna tui hong pia, nuntakna an hong pia pen i Pasian hi. I Pasian in i nuntak nading tui, i nuntak nading an, lenggahzu le khomun i nek mah bangin Jesu, a Tapa Jesu hong luikhia hi. A Tapa Jesu lei-ah hong luikhia hi. Tua Jesu a neten, tua Jesu a dawnten nuntakna tui ci hi, nuntakna an ci hi. Tua ahih manin i nuntak nadingin ah tua Jesu ne ding hang a, tua i nuntak nading tua Jesu dawn ding hang a, tua suangpi panin ah hong luang tui pen i innkuan sungah la-in, i innkuan in ah a dawn kim ciat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Ai ve, hun khempeuh, kei hun tuat ciang sak ni in ah, i kigenkhiatnate Topa in mimal kim a dingin ah thupha hong hisak hen la, genkhelh paukhelh a om leh Topa le mipite in hong maisak un la, a hoih thu le tuni in ah Jesu hong gupkhiatna thu ahi zongin, Pa Pasian kiang pan hong pai itna in ah mimal kim hong tuam ngiat in ah, tua itna i hong zop, tua itna i hong let innkuan mimal ahi kim ciat dingin ah, i mimal nuntakna sungah a thakin ah Topa ompihna hong kilang ngiat ta hen. Hun zawh lungdam kohna nei ning. Itna sangpen tawh nget a ka nuntakna hong kem Topa Pasian, lungdam ung ei Topa, nangmah in kong nget kong thumnate hong dawngin, tuni nangma nong piak pen min tawh hun khat nuamtak nong zawhpih manin lungdam ung. Thu tawh hitaleh la tawh hong makai na kammal, nangma i na hopihna ka sia Khai Boih tung pana hong paikhia nangma thute Topa ko a za ngaite adingin ah, khaici hoih khaici manpha hi-in, leihoihna a kia khaici hi-in, ka nuntakna sung uah nangma tungah lungdam hong ko zo na tate le nangma hong it zo semsem na tate hong suak kimsak ciat ta in ci-in, nangmah khut sungah kong ap uh hi. Bek tham loin tu-in ah ka hunte uh zota ka hih manun inn lam zuan ding hi ung. Lamdung lamvai ah mawtaw hawlnate ah kipan Topa nangman hong ompih in, na Kha Siangtho in hong kithuahpih inla, ka inn lum ka lo lum ciat uh cidam takin tung kikin, zing ciangin nangma thawhkik niphate innkuan kim takin nangma biakbuk sung kong zuat kip ciat theih nadingun Jesu min suangin lungdam ko-in kong ki-ap uh hi Topa ka Pasian aw.